Bawi Jesuh sinah tah thla kan cam lai maw? Kan cam lai ti ka tinak a um. Zeicah? Mah te ngan 28 a hme 17 ah zultu hna nih Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnuah tlangpar ah an ton tikah zei an tuah? An hmuh i an biak ti. An biakmi pa cu thlacam hnawh phu si. Cun Filipi a ngan pahnih a hme pahra ah Paul nih a ṭial. Van ah siseh, vawlei ah hin siseh, vawlei tang zong ah siseh, Jesuh Khrih cu zeizong vialte bawi a si lai an ti caan a rak phan lai. Amah Bawi Jesuh nih zeiti van le vawlei hin nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si cang, bawi a si cang tinak a si. Van le vawlei bawi a si ahcun a sin i thlacam hi kan i harh awk si lo. Cun lamkaltu a ngan pakua he panga ah Paul Damascus lam a kal lio ah ceunak nih a ron thlak i Paul a tlu i a ril i Paul i a halmi cu ahodah na si? Le na ka hremmi keimah Jesuh ka si tiah na bia. Le cucaah cun ahodah na si Bawipa tiah ti khawhmi hi na hremmi Jesuh ka si ti a let khotu pa hi a sinah saṭam tlak a si ko tiah ka ruah. Titus a ngan pahnih a hme 13 ah zeitindah a um? A biafang te ka von rel lai rak chimh ka ngah ngai law. A liannganmi kan Pathian le kan Khamhtu Jesuh Khrih ti a um. A liannganmi kan Pathian le kan Khamhtu Jesuh Khrih a si ahcun kan Pathian le Khamhtu sinah thlacam cu a dik awk si ko. Cun lamkaltu a ngan pasarih a hme 59 le 60 a zei ti. Lamkaltu Stephen an thah tikah lung in an cheh-that tikah zeitindah thla a cam? Bawipa Jesuh, ka thlarau hi ka la ko. Bawipa, an sualnak hi an par ah run ṭhumter run ṭumter hlah. An par ah an sualnak hi run lehrul hna hlah ti bia cam. Le cucaah Bawi Jesuh Khrih hi a sinah Baibal ca chungin thla an cam ko caah Bawi Jesuh sin i thlacam ding hi kan i harh awk si lo. A kan khamhtu kan Bawipa ti cang khawh ding kan si ko.